Hello everyone, namaste, Tangkhulnao saikorali ringkaphā salam. It's me Ravi all the way from Nepal. Welcome to my YouTube channel. Well friends, maringphāli khalei Tangkhulnao saikorali, I hope nathum saikora ringphālāk eina leida leipai da khuida lei. Well, I'm back again with one more reaction video, and the video that I'm going to react today is a Tangkhul song. Aja video hi specially Tangkhul viewers na send kasā video akhana, iwui aja video hi chang. So, laa hi katharna da hānglei, ana, chieina, laa hi katharna da react kasāmilu da hānglei. So, i hi react sātheilāk kahai miva maningmana, kha thāsai jilala, nathum saikorana iwui video li leishi khamiwui vang, akulung tongda ningkashi phongshokda lei nathum saikorali. I hi actually tui matuitheilāk kahai miva maningmana, i hi silently kapam mi, thāda tui mashoklākla silent ningkachāng mi akhana hi chang. Kha ina Tangkhul kaphung hi leishina haida jihaora lei chang. Ukhrul Tangkhul kaphungli makapam hi sānghaida Tangkhul kaphungwui eina shokhai, zingkum kasāng kahaira. Chieina ina Tangkhul kaphung hi leishina haida, marak marakli Tangkhul video kathāli react kasā hili nathum saikorana comment sākhamiwui vang, message kathā kasā hi yanglaga i hi ringphānai, wuklung tongda nathum saikorali ningshilāka. Iwui video li makachā or tui khamatuili makhamashung or maringkaphā chikathāla kazang sālapai, chiwui vang nathum saikorali kapheomilu da request sāda khaleina. Haophokhaosei aja video hi chang, yangngarumsei laga, kathākhala aja video laa kathar hi, kaphāshiwui kathāmei khala yangngarumsei aja laa hi cho. Alright friends, as usual, I'm ready, and as you can see, my videos are ready on my screen, and the title of the video is Wonda Khalei, Mashun and VIS da hāngdalei, Tangkhul music video jilaga. Aja channel hina Phareo Production da hāngdalei, Phareo Production. Okay, this is my first time that I'm going to watch this video from this channel, and laa hi like 20 hours means, oh, latest laana aja laa hi chang, Wonda Khalei. Okay, Wonda Khalei da hāngdalei. Chieina, I put the link on my description. Nathum saikorana channel hili visit kasāmilu, laga ajawui original video hi vāyangkhuilaga support kasāmilu da nathum saikorali request sāda khaleina. I have put the link on my description. You guys can obviously visit from my given link down below the description. Well, aja video hi yangngarumsei, laga enjoy sāngarumsei, kathākhala ajawui Tangkhul laa hi cho. So here we go. Okay, Phareo Production. Wow, music va leishina haoko. Wonda Khalei, Mashun Raman and VIS Mashangva. Vis Mashangva ila on hi. Vis Mashangva. Lyrics, Somishem Vashum and Dan Yangya. Special thanks to Yoyo Mashung or Yaolak Shung. Okay. Wow. Wow, romantic sāda hi thaila aja hi. Ishi Tangkhul laa hi leishina haida wo. Ungchotnai wo. Wow. Okay, female singer pawui smile hiva leishina lei. Oh, kathui, awui smile hiva chākhai ko. Beautiful voice, yeah. She got a beautiful voice. Oh, kathui, leishinai ko. Wow. Mush, nang khamathā, maningkachāng kaphā leira okthuida. Thāna da lyrics. Oh, awui smile hiva. Mi kachungkha thisang haora ko, ya, nawui smile hiva leishina lei. Aya. That's nice. Okay. Mayarnao pa hila mayar mathāna lei. Isamnao teokha gungnao sangailaga ja mangānaoli. Akhon mathāna lei mayarnao pa hila. music chi nganālaga, akhon kathā chi nganālaga, I just remember those days when I was in Ukhrul. Mashunga, mashunga, mashunga jo. Thānai jo, laa hi leishinai. Nawui smile hiva yaron kachungkha thisang haora kho, jada masālusei. Wow. Shuang le ya hi ya ka, like, smile sāna face hi. Wow, that's so beautiful, yaar. Oh, edited by Ahor May 6. Wow, that's nice. Upgrade sālaga logo chi mathānat leiye. Yo, kupsang haira laa hi. Thank you for watching. Please subscribe to our channel, Phareo Production. Wow. Guys, yeah, like 3 minutes and 52 seconds. Ringphāmamānda laga kupsang kahai ini ningchotnaiyo kathā jikla ko. Nathum saikorali akha hāngngai. Ngalāva̱pawui number chi miyangla. Thakdaro. Number theikhareo, number chi miro ire arui chang. Awui smile hi khiwuivang khala thāda, kathāda ana ithumli, awui smile hi thāda, ithumli thāda ningchot ngasakpaira khala. Awui smile chi mamayāmara. Thakda number chi kahānglo, yarui theikha. Arui cham phone sākhuilaga, nawui smile chi mathānai da hānghaoga. Yaron kachungkha pisang haora da awui, kyoto smile chi. Anyway, friends, my God. Ishiwui Tangkhul laa hi kachangkhat mathānai leishinai, music kathā hi chang leishinai, ningchotnai. Ai kathāda hāngni khala. Comparing with, like, comparing with other song yang, ishiwui Tangkhul laa hi different types of, you know, something is different, something is there that, I don't know, we cannot define that. Kha leishinai, ishiwui Tangkhul laa hi chang, leishinai iva. I don't know, i kathāda phongshok jikhala mahāngrar thura chang, mahāngshok, maphongshok theithura. Kha ishiwui Tangkhul laa hi leishinai comparing with, like, other song. Wuklung hi thāda, wuklung ta sālaga ishiwui Tangkhul laa hi leishinai. Anyway, aja laa hi leishinat lei, I enjoyed a lot. So, nathum saikorana awui video hi yanghaiakha, that's fine. Mayangranglaga, mayangrangmanei chiakha awui video hi visit sālaga khayangsa jo. Laga mathānat lei, leishinai awui laa hi. Anyway, friends, aja video hi I enjoyed a lot. Overall, it was nice. It was beautiful. Especially, laa kasā khani chi mathānat lei, mayarla mathānai, shanaopa chila mathānat lei. Especially awui smile hina wuklung sāzai haira ithumla. Anyway, negatively makhuimilu. It was just a fun, yang. Kha awui smile chi mathānat lei. It was nice. Well, aja video hi kathā khala nathum saikora comment section li comment kasāmilu. Laga next li khi video li react sālu kajikhala, if you guys have any suggestion, if you guys have any recommendation, please do kindly mail me, message me, or you can send me the link in any of my social platform down below. Well, friends, thank you so much for watching this video. Aja video hi hina ngatang haoga, rākhara video li samphangluinaosa da nathum Tangkhulnao saikorali ringphāmeiranu. Thanks for watching. Drop a like, leave a comment, and do not forget to subscribe to my YouTube channel, Ravi Tamang. Thank you.